Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kasus urang terkonfirmasi positif COVID-19 di lingkungan Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum, Kalimantan Selatan, nang berada di Jalan Gubernur Syarkawi Pal 3,9 Gambut, Kabupaten Banjar, kembali mengalami kenaikan. Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum, Kalimantan Selatan pun menerapkan salah satu aplikasi bangaran e-HAK gasan sabarataan pegawainya. Kasus urang terkonfirmasi positif COVID-19 di lingkungan Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum, Kalimantan Selatan, nang berada di Jalan Gubernur Sarkawi, Pal 3,9 Gambut, Kabupaten Banjar, kembali mengalami kenaikan. Pihak rumah sakit melakukan pengetatan pengawasan sehabis 16 urang pegawainya dinyatakan positif terpapar COVID-19 dalam sebulan ini. Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum, Kalimantan Selatan pun menerapkan salah satu aplikasi gasan sabarataan pegawainya. Aplikasi bengaran e-HAK ini dinilai dapat membantu bubuhan personalnya dalam memberikan laporan terkait keadaan kesehatan nang dialami bubuhan pegawai. Direktur Utama RSJ Sambang Lihum, Kalimantan Selatan, Dr. IBG Dharma Putra, MKM, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 27 Maret 2021, madahkan, bila adanya penambahan kasus COVID di Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum masih dapat dikendalikan. Jika dihitung dari kapasitas seluruh pegawai, kasus peningkatannya hanya sekitar 5%. Ihwal penyebarannya pun, ujar IBG Dharma Putra, masih dalam penelitian. Namun dugaan sementara dikarenakan adanya personal nang kada disiplin dalam menerapkan protokol kesehatan di lingkungannya. Pihaknya pun, ujar IBG Dharma Putra, melakukan pemantauan wan pendekatan dengan aplikasi e-HAK serta memperketat prokes di gerbang masuk rumah sakit wan di setiap ruangan. Selain itu, memvaksinasi sabarataan pegawainya. Tapi tren yang naik ini disebabkan karena ada beberapa personel yang memang belum berdisiplin melaksanakan prokes dan lepas dari pantauan kita. Karena supaya nggak lepas, maka kita bikin e-HAK untuk Rumah Sakit Sambang Lihum. Yang kedua, di gerbang. Kita tunggu benar-benar sekarang di gerbang ini. Jadi benar-benar kita mantapkan di sana, kita perkuat dengan eselon 3 dan eselon 4 setiap hari bergiliran jaga di sana, sehingga ikut bertanggung jawab. Sementara untuk pengawasan protokol, kalau kemarin kita cuma punya tim di rumah sakit, sekarang tim itu ada di masing-masing ruangan dan masing-masing instalasi, sehingga benar-benar bisa diawasi dengan ketat, dan kita harapkan beberapa saat lagi hasilnya akan ada turun. Ya, mulai hari ini, saudara, di Rumah Sakit Sambang Lihum dilakukan, di-launching lah, di-launching secara silent launching, ya, sebuah e-HAK, ya, Electronic Health Alert Card. Diketahui, tren naiknya penambahan kasus COVID-19 di Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum, Kalimantan Selatan terjadi sejak Januari 2021, di mana ditemukan ada empat urang terkonfirmasi positif. Pada Februari, kembali ditemukan sebanyak tujuh orang, wan pada bulan Maret ditemukan sebanyak 16 urang.